はい、レッドスターズにエントリーされました白井伊央です。3年目の5スターグランプリ、私は今まで1度目も2度目も出場はしているんですけれども、優勝どころか決勝戦にも一度も出れていなくてすごく悔しい思いをしたので、3年目今年3度目の正直ということで、絶対決勝に行ってさらに優勝したいと思います。ぜひぜひ応援の方よろしくお願いします。こんにちは、パッション高橋奈恵です。私5スターグランプリ2013年度の優勝者であります。なので2014年はですね、もうぶっちぎりの優勝を果たしたいなと思っております。レッドスターズには白井伊央、北条海里、そして米山香織、スターファイヤーメリッサと実力者が揃っていますし、まあ、北条海里はいつも7回りでタッグを組んでいるんですけれども、2年以上ぶりの2度目のシングルがこのリーグ戦で実現するということで、開幕戦からこうなんかいろんな思いが沸き起こるんですけれども、自分が目指しているのは勝利、ただ一つ、目の前に来た人たちをみんなぶっ倒してぶっちぎって、5スター2014を盛り上げて優勝したいと思います。皆さんぜひ見逃さないでください。よろしくお願いします。パッション、はい、おもかじ、あてかじ、家のかじ、今夜あなたのかじを取る海賊レスラー北条海里、25歳独身です。今回の5スター、リーグですけども、今までの私の目標は一勝でも多く上げることだったんですけども、今年は優勝を目指して、突っ走っていきたいと思います。これまでそうですね、技の精度は少しずつダイビングエルボードロップだったりスライディング D だったりフィニッシュにつながる技が増えて、威力も増していると思うので、今年その久々のシングルで自分の実力がどれほど上がったのかを、試したいと思います。精一杯頑張ります。応援よろしくお願いします。あ、そして、最終戦のね、9月23日は私の、リアルバースデーなのでね、自分に最高の誕生日プレゼントを、勝利、優勝という2文字を自分に送られるように精一杯頑張ります。よろしくお願いします。米山香織です。このリーグ戦には友達名には代表として出場します。優勝したらよしこの赤いベルトに挑戦表明したいと思います。Well, well, well, Japan, look who's back. The one and only future legend. That's right, whatever you want to call me, Alyssa Flash, Melissa, cheerleader Melissa, it doesn't matter because I am the one, the only, the PWI 2013 number one female wrestler representing the U.S. coming over to stardom for the 5-star Grand Prix. That's right. And as the two-time current Shimmer champion as well,representing all the females in the United States. Listen, you know me better than anybody else. I'm gonna take this as far as I can possibly go. Simply legendary. Hola a todos. Ese mensaje se las mando a todas las que van a luchar. Yo voy a ser la ganadora del Gran Prix.Me ha costado mucho. Todas las que se me pongan enfrente van a saber lo que es la verdadera lucha libre mexicana. Porque me ha costado. Y no voy a dejar esta oportunidad.